I le soafa manamalo i Iesu Keriso, ua folofa ma faatalofa atu ai. Pa ia manamalo o e o mawhai ona mai moa ma faafonga i lenei polokalame. Vi ia le alofa o le atua i loo to soifua ma so mātou ola. Ai o mai tatou Tapuaiga atu i le atua i lenei afiafi. Au te le whalolongo a wao Siona. Au te le mapu foi a wao Uesiliana. Se ia alu atu lana mi o tonu e peo se mea pupula. Malona o la tanga e peo le sulu ua mumu. Amen. Tatou titana. Vi ia lo lofa ia te mātou lo mātou tamai. I mea umalawa o e whaia mo i mātou. Al ne afiafi o mātou o mai e watu vi inga i lau fionga. Al mātou titano wha mole a wina mai lo ngā paia. Whatasi mai mātou. Mwhai au mātou o watu vi inga i lau fionga. I le roto ato ma le whamao ni lava. Iesu Keriso o mātou ole ma titano toi ni. Amen. Ono le vi inga o le atua tatou pepese ai. Whaftai le atua ina ua alofa fua, lona alofa ua tu mau, e le ni liu e whaavau. Ono le vi inga o le atua tatou pepese ai.
O te whaitawina nei upu ma le whiompa ia o le atua. Mō mai lea me le tusi whaitawaso le Ekalesia Metotisi. Tusi e peru lon tau wesfulu ma le tō. A mata tusi whaitau me le whai upu mua, wha ngata me le whai upu e ono. Whaitawina le whiompa ia o le atua. Ia tū mau le whea whani o le Aukuso. Aua le ngalo le alofa I tangata ese. Awa o lea ua talia e isi o a ngelu ma le leiloa. Ia manatua e ua nono atia. Pese iui ua nono atia o tau whaatasi ma ila tau. Ia manatua foi e ua anga le angaina. Awa o loo I le tino foi o tau. Ia whamamaluina le wha I poiponga e tangata uma. O le moenga foi o le unga li ia le aison le anga. Awa e whamasino ina e le atua o e whaitaanga ma e murilurua. Ia onua a o tō a mio ma le mata pēpea. Ia ngata ia o tō manao I mea o iate o tō. Awa o whetalai mai o ia. O te le tu ua lava oi. O te le tu la fwa I lava iate oi. O le mea lea tātou te whai ei o na whai atu ma loto tēni. O le li o lo ufsoswani ia. O te le whewhe lava I se mea e whai e tangata ia te au. Whamanuia mai le atua le whaitawina o lana whiompa ia. Mai le whengeng fō. Mi e tu mau pe ia te ia lona lava viinga. Nei e o I le whamavao. Amen. O se fe au whale a nganga mo I tātou. I le nei Afiafi. O tō mai lea I a wafo I le au tū o le nei Afiafi. Whai mai le whaitau o le au tū o le nei Afiafi. E whasoasoa ni le atu I lo tātou ngā ruenga la vea. E whasoasoa ni le atua. I lo tātou ngā ruenga la vea. Ia manatu o le ave ia au tū o le Ekalesia e whai manatu au tū o le apopo inga I le nei Afiafi. Awana tu swafal tama le alo ma le angaro pa ia. Amen. Manatu au tū e whesoasoani le atu I lo tātou ngā ruenga la vea. O le soifuanga nei. Ao mai whaingatā mapupua ngā matutupu foi ni lo I tau aware malanga whawhatuatua. O na whawhafonga lea I upu pea o na ie le manatu au tū o le nei Afiafi. E whesoasoani le atua I lo tātou ngā ruenga la vea. O lona winga, o le manatu au tū o le nei Afiafi. O ni upu e whamalosi, o ni upu e whalotitene, o ni upu e whatu Mauga. Ai le ngata I lea. O se upu e whanofo file muai. Whapena se wa ai. A o se whaitau I upu o le manatu o tū. E whesoasoani le atua. I lo tātou ngā ruenga la vea. Upu whamalosi, upu whalotitene. Ia o le whesiri, aisea. O le ale po ngai o le tamu whai e whatu mau ma whanofo file e mufo. O le ale mafoa. Tusina whai tau I le nei Afiafi. O le teimi o le urua I Ekalesia. Teimi o le popo fau o le tala lele. Teimi o le tamu whai e tā lai le tala lele. O Yesu o le whaola mo tangata uma. Ao le teimi foi ua tō tele I lātou oe na talitonu I le talitonunga wha iutaia. Ua li liu I le talitonunga wha keresiana. Yesu le whaola mo tangata uma. Talitonunga le wha keresiana. Ao le talitonunga wha iutaia. O lau tausia o tu la fono e te whaola inai. Paulea o le ala e te whaola inai. Tausi tu la fono na au mai le atua I a mose e te whaola inai.
Tautununga le whai utaia. O tangata i utaia sali liu i le tautununga whakiwisiano. Ua whea ngai la tau masawanga. O le toto masaa, o le whea ngai mati ngāru puapuanga, ona o le tautununga ia Yesu Kiriso. Lona winga, e leo se teimi whai ngofie. Whea ngai ma whai ngata ona o le tautununga ia Yesu Kiriso, e leo se teimi whai ngofie. Lona winga, o lo iei a inga uno no atia ono Kiriso. Ua iei a inga uanga le angaina ono Kiriso. Ua iei a inga ua manua le roto i whali, ona o Yesu Kiriso. A o le ana lea o le whamanatu o le tusi o e peru. A wale a fionga le atua ia Yosua. O te le tu ua lava oi. O te le tu la fuai lava ia te oi. O le whea ngai mawhai ngata ono le tauturunga ia Yesu Kiriso. Na maua ele manatu o nisi. E toi fo'i i le tauturunga whai utaia. Toi fo'i i le tauturunga whai utaia. A tonu e umai pupua ngā, a tonu e umai ti ngā, a tonu e umai toto msa. A tonu fo'i e umai sa wanga o lo fia ngai mai lato. Nono winga. Matua mo mia le whamarosi. Matua mo mia le whalotitele. Matua mo mia le whalofo file mu o le loto ma le anganga ua mafatia. O le ala leo le whamarosi. O le ala leo le whaalo te tele. Tau mawhai e whaanofo file mu le loto ma le anganga ua mafatia. O le ala leo le whamanato i tustala o e peru. O le alii o lo ufisoasoani ia, o te le fefe lava i se mea e whai e tangata ia tau. O te le fefe. O le ala fo i leo le whamanosi. Whamalosi na ia aua le whawaivai, whamalosi aua le musua, whamalosi aua le whiungofie. Aua ne fulitua i le atua. Aua ne i liu ese mai le tala le le. Yesu Kiriso, o le whaola mo tangata uma. O le ana lea o upolo whai mai ei, fo i le manatu au tu o le le fiafi. E fe so soani le atua i lo tatu ngā nuenga la vea. E o le fisi, o le ngā nuenga la vea. O le ngā nuenga la vea. O le ngā nuenga wha malo si au. O le ngā nuenga la vea o le ngā nuenga wha lo titeni. O le ngā nuenga la vea o le ngā nuenga wha mawhanwhana. O le ngā nuenga la vea o le ngā nuenga wha ola ngana. Au fesini fo. O ai e whaia ngā ruenga la vea. O ai e whaia ngā ruenga whaola nganga. Ua na o le whaiwhi au ea na te whaia ngā ruenga le. Ua na o ea la tō te whaia lea ngā ruenga. Ia inga o le tua i lea. O tangata uma e tal tonu ia Yesu Kiriso o le whaola mo tangata uma. O tangata nā ua whaia le ngā ruenga la vea. O tangata nā ua whaia le ngā ruenga whaola ngāra. O tangata nā e wheso soani i eile atua. Tangata e tal tonu ia Yesu Kiriso o ia le nā o lo whaia le ngā ruenga la vea. Ia pa ia e o Samoa o whawhonga. Uso e fo ia Kiriso o tātou iei le nei Afiafi. O le tau alunga o le whi au mo oe māu mai tātou uma. Tu mau ma wha maoni i le atua e manu iai. Tu mau ma wha maoni i le atua e manu iai. Tere lu tau o le soifua au auna i le atua malana tala le. Tere. Tofu lava foi to vine ia maona whawhi tauni. O le lalo langi foi maona tof to fonga.
ai whai mai le awhionga le atua ia Iosua, o te le tu ua lava oe. O te le tu ula foa I lava ia te oe. Au whetalainga fo ia Iesu I lona auso. O te iati o tau ia so uma lava. E o lava I le ngata anga o le lalolanga. Le ai ngai o le atua. Le au Kerisiano. O le whi au lea mo I tātou. O alu I tau o ato of tofonga e o mai I le soifua mo le tātou ora. O le atua lava lo tātou tō manga. O le atua lo tātou tō manga. E whesoa soani le atua I lo tātou ngā nuenga la vea. Le ala leo le fio mai o Yesu. O le ngā nuenga la vea I lea a le atua mo oe mau mai tātou. Ngā nuenga la vea I lea le atua. Awina mailo na alo e to tasi na ia le whano se tasi e whatua tue ia te ia. A ia sauwha ngā uma I le ola whaunga. Whetala Yesu. Ai se fie whasawa le muina lo na ola. E mau ai ia te ia. A o le wha mau lo na ola ona o au male tala le. E whasawina e ia. Whai mai mana tō tū o le nei fiafi. E whesoa soani le atua. I lo tātou ngā ruenga la vea. Manuia tele. Tiu te mawhaiva o le vai asu. Alo fungia le atua mea uma. Tātou te whea ngai ai. Ono Yesu. Amen. Tātou te tāra. Le atua lo mātou tamae o le langi. E pa ia lava oe lo mātou tua. E mamalu foi oe lo mātou tama. E siri ese foi la o fionga. A wao oe lava o le atua o na nafi o le aso māta e au. E o lava I le whamavao. Whamapue ina pēa lo vi inga I le nei afiafi. A wā mea uma e siri ma le tāua wa e whaia mō le tangata. O le nei afiafi o mātou mai a vatu le vi inga ma le whanetanga ia te oero mātou tua. La ngona lo mātou loto whawhitai lo mātou tamai. I lau tau singa ia te mātou. Le ngata I le tino le mawhawhau ai mese lo mātou wola whaneanga. Vi ia lo swafa lo mātou tua. Whawhtei tere lo mātou tama. O mātou ie le ne fiafi. I se whamoe tā ua fo. Mātou whatinuina lo vi inga lo mātou tua. I runga fo I o le ne. Ala o whaasaralaunga. Whawhtei tere a wanoa tā ua. Lao mata mo fie o e whaia. A wale tala inga whi awa le tala lili. Whawhteiro mātou tua. I le whsoaswani e lo ngāmpai. A tai mua ma tai muli so se tute so se whaiva e whea ngai e lau whanau. Fo I lava pēa le vi inga I a te oe. Ia whawhtei. I upo lau whiompa ia. E a o ina I mātou whatonu ina I mātou I alo o whatua tua. E te tau ana mātou sawa whali e. Whawhteiro mātou tua. O lau alo pero Yesu Kiriso. Na e a uina mai e li nei lalo lami. O le tongi ola mō tangata uma. Vi ia lo swafa nei o I whawawha. E o I lavaro mātou tua, mātou te tau oe, le li ie. Ai le fōlinga tutusa ma mātou tali atu I ate oe. Le li ie, o le mātou te talo whamangano I mātou. O e si le fio o mātou o leo, o e si le fio o mātou le atoa toa.
O le mātou te tālo, wha mone mone, wha māngalo I mātou. Wha māngalo le mātou le wha maoni I a te oe. Wha māngalo le mātou furi tua I a te oe. Wha māngalo le whaia pēa o me e pupu I o mātou roto ai whatua tua na I lo whingalo. Wha māngalo I mātou wha mone mone. Whamangalo I mātou le wā malesi o soa tangata. Ai mese whamangalo ina I mātou. I le wā malau fionga. Sina matau o le toto malingi o lo le pere Jesu Kiriso. Whamamama fufu I se nei o mātou ele elea. Ia le nei afiafi le li I. Nei lava se tasi mātou te surufai. Iai. Lei fo I se tasi mātou te to o manga iai. O oe lava o lo iei upo le ola. Mātou te o mai lava ia te oe lo mātou tua. Awa o oe lava e te whaia mea sili soifua ma mātou ona. O le mātou o ngani, ia e lo whangia lau whanau I le au whatua tua. Ia e lo whangia le Ekalesia. Ia e lo whangia tangata uma o e tali tonu ma whatua tua I a te oe. E iei lo walofa ma lo wangarele. Fo ina lau tamau ainga lo mātua tua. E ngā tali tino le mawhawhau a meise I le angama. I a te mātua uma lava o lau whanau. E mawhai e o na mātou tau tua ma au auna pēr, mō lau tana le lei, I le atoa tua lo mātou tama. Ia o na mātou te tau. Mātou te mana tua pēr, I la tō lo whea ngai, masau wanga lo mātou tama. Iei lo lofa ma lo wanga le lei a te la tō. Mātou te mana tua pēr, I la tōro mātou te mai. Ua whata o tō lia I maota ngase, maota malawa. Ona o le lia atoa tō le malosi. Iei lo alofa malawa ngali. Mātou te mana tua fo. I la tō ua iei whaasalanga whaare malo. Ia o ngā whaasalanga e toi te patau la I el tangata. I a te oe ma le winga. O le whiau o le tara le lei mō le laralanga. Ia lo whangia lo mātou tua. Le ala o atua e le nei whaasaralaunga. I tu e fia o le nei laralanga. Iei lo lofa ma lo wanga le lei. Ia. O le alu o le tara le lei le li ie. Ia awa titu la foina. Alu mali mana lo upu fola fo I pere vi inga ia te oe. Ia, mātou sauni a waro awa fe au mga luenga o le vai aso. Le li ie. Ia, leo ma pui ale soifua ma mātou ola. Whaia mea uma ina ia vi ia ilo suafa. Tu mau le whatau waa o le tangata. Ia o le mātou tau. Lea. Awala tu ia Jesu Kiriso le li ma whaola o mātou o le matatano tu I nei. Tu mau mātou runga manuia o ele atua tama. File mumoni e lo alpera Jesu Kiriso. Ma futa mai lo ngamba I. Le aso nei maso uma e o le whaavau lava. Amen. Amen.
Amen.